Inilah family karon hingga kebang mah borok ka ana sini baik kana ani kasha ko video mia uploading ha ngo dongor tv wo abo to ang harassment khaijang mani no tuyoi hingga aro to a video nung nai rok hingga to ana personal senior rok nangke to sini gelak to but ani jate gusti joto nang sini baik ya hingga bagai ang tabuk je kilo sini baik hingga batang ang puiton china ba hai diba hingga ang a harassment khaijang mani no tuyoi tabuk o je accused Chondon Debbarma bo romjak ha tabuk arresting ha Chondon Debbarma arresting ha tabuk bo sidai thanawo sini Mohanpur sidai thanawo gang aro thangi tongo naigena aro thangi bahai bumti ang niyai da manya thangi nei gona karon tabuk to rang pusha paiman se joto kisu ga ang to gorib borok ja ni rang pusha kurei bat ang Thaban thuiteng thaban thangteng ang kubuyo tonggoi ang kubi kong sai thangnai ang ani rights ni bagai ang chirigi thangnai hingga norongno ang phunuknai tang hingga tabuk ang media no call khaima ba borok khaina to huni saya ko saimanya borok phada khaina phaya confirm khaya gam bagai ang bisa saiman liya hingga ang the jaga social media hanggan phayu hingga ba ang lo thaje thaine saire sini lukurong no ani dol rong no ani bayab rong ani pan bagai ang Gojo parani kamiwo mela achuk thani khoroksa belum thalanyo khaklabo yak tangai dagari khikla ke hnai no tabu kaisa koktoma ta news no gumang khana o bukhukjwk khoroksa bo content creator Debbarma khana no o biduni screen no bini mangli je bo bini Facebook live bo phaje bo bini kothmarno sai khnar mani bo Facebook live bo phaje kabu ko bo sai mani bini adino tama pati maro ko hangkai Debbarma khana khoroksa content creator mute haike yak suluk ba khagla bo yak rui dagari khile jeng mani mangli kaisa mani ang experience ka omo to yoy okay Boyana joto no sabai uta mane yang ni borong uta joto no chin borong mang no joto no mutamti kebang kung no sawa kes khaya hanga sakamu hona ang tangi kes khaya tong na ba bono khari ro hor layu azagani ang saka bono romuina rdi asu kok salai nei chen ka hamya botangai ano heres khai amti hinita adino a tin taring na hora tin tong na lai khan ka ba Satari nung hata, enggak sate ni asyugo, yang ekta yang sungyang kita ni bising rokong na ito. Ini mobile buro no, asanya ini mobile no kamu kena ada. Enggak, abon bagai ang online mah jengka, ang kem no bisa sekai man liya, ang ani makang no blur kai reka, hai penan tako buku rok, ani joton sini bang ani korang sini, wote makang no blur, hampana asagang kaya makang mati joton no features rok sini uitongo, hai diba, ngang tabung Mohanpur thana wo thang uitongo. Saimanya arang justice da mano manya do hai pono ang naina justice mana ni ang keba korean logi ang an basebe shiminu phayo an logi basachi kon batongo ani logi ke kebru na shikari do joto no chau tangi kesra no kono pai mano ne ang no ko painen chesta khaia bo ang be contact khaia bo mia phano contact khai mano ang bai bo tini tabo Police by arrest khaja giche bono contact khayo number ong dui bono sorir san hoka bujo ang bono saka ang bono map khayo ne tanke ni jini borok le ang map khayo bono map khanya after borok tam sa ulta mane ano se joto dusna dihni shao mane nijini nok ni borok no nijini nok ni borok no mistake ngai nang case rejecting thaka ni shading saudo ga botam ko ba bo angga hangka bui to saimang galak bele bising tam choli tong borok ano tam sai tong bui to wan sungnai je bui ar kong ma hamya comment khaine betong ang nukha am bagang onek depression thangna nai tong wang ani mental onek disturbing tong bobe hamya khaja ke ani mental disturbing tong abso ulta anamang hamya aro sanai butong tong do ko kuri ang abna han cost mon so gang handle khai tong no tabu go ang channel rong no ring hormani phada phaine phaya ang saimia Genor go buji bashi ta bahai bumti choli tong gang naigrana bahai ngka bo jodi ecology rok sannai map sannai ngka ang ani Facebook live tin phunung nai do nga tabu khabai naigrana aro ta live rok khaida mano maya ang saimia ang tini tamo ngai ang saimia abuni result joto police ni thana rok da ano bono map khairi baidi minin jaya da hni sano
ba bono da support khaina ana da support khaina ang saimi ado but ang oro je buri tite hakela phai tong mane ang sa heres khaijang man kong samani ke ba buri phai sagla obo belai lachi mai simsa do hapina ang sawo tang ka ani right an right tong ang sana nango ang kubuyo ang basa nai kubuyo nga ang thopan thoi thang tang ang kubuyo tong yang thoinai ang kubuyon tong nai hasi ngen nai nai gena ani kes bumte no borok anu tini phungo sahara kok salai paile nai hini bondu ni phun bai khai dahi an bagi wasi check khai hingga borok anu sahoka tini phungo cash withdraw khai di ningkang withdraw khaina bosita ka social media phaine but sorry sanai mane sorry sandi rokne ang sakata anti hingge sang khainai hine karon obo tini ostondondo khanate khaisa borok phana om haike bari wimanu karon amti khaijage busung shiring tongkang ke ingya sini buri besaro especially sung amti ke shiring tongoi engya sung basana na usak sak be bagai ani mental ang tabu khano ka hamke prepare ingya kudo ang ekdom bokrok ani ekdom ko jak sitang ke je borok oi amti hai engo ang phone dokan aklang a borok no sai manai